President Trump in senatan tukim na nga inlet matudi kapwa housing affordability bill penlet matudin kinto vote a Senate in South America hong tukim hong puat folk vote unti South America Act tukuna bang tenki het kempel a idilak hamtang di be pitel pel wa citizenship hinalak hamtang di laito pamitan kikhat kailo di numay takimolante apon noy pasoy takihet kailo di now bang te van lai bang soy kari bang kailo di kailo di Save America Act Pensen at tukim na anggat hay nang vote sistiki sama Tulay tagdin mun bang hile Republicans tebek In vote out tukim na nga Zolo di nga hihi ahi zongin senate in filibuster Ang kiti vote sistiki sap na lakya deyo President Trump Republican Senator state kyang tua Lakya di nga tong son Lay tak ahihi Talatai Roduni twila shibi Dama pamyang namaye Toyam bebo jabi Housing affordability bill Aya zero Tablayo Saya magpareja Hậu đọc mà tên lâu bạch treo xí đi lo để chân lại bước xí đi để mơ sẽ thay em là điều phân lịch đó cho em đau một bit mi em để cho lúc tôm đất mi ở chỗ xí mi đã tìm thấy em cái tâm mi sẽ I know I love me, lost